La auscultación cardíaca en caninos se la realiza entre la quinta y la sexta costilla. Para obtener una mejor guía, vamos a localizar el codo, la punta del codo, y vamos a colocar el estetoscopio en esta área. Vamos a encontrarnos en el quinto espacio intercostal, donde vamos a poder encontrar la válvula mitral, y si es que ascendemos un poco, vamos a poder encontrar en el cuarto espacio intercostal la válvula aórtica, y si descendemos un poco vamos a poder encontrar en el tercer espacio intercostal la válvula pulmonar, esto del lado izquierdo. Asimismo, del lado derecho vamos a encontrar en el cuarto espacio intercostal la válvula tricúspide. Por el pequeño tamaño del corazón, la diferenciación de las válvulas es poco posible. Por esto tenemos que recorrer de forma muy detenida cada centímetro de esta área del tórax indicada para poder determinar frecuencia, intensidad y ritmo de tonos y ruidos cardíacos. En los pequeños animales se suele auscultar normalmente solo dos sonidos cardíacos, el cual es el S1 y el S2. Al evaluar estos sonidos individuales tenemos que determinar también la presencia de soplos. La frecuencia cardíaca en el perro lo vamos a encontrar de 70 a 120 latidos por minuto. Esta se puede encontrar alterada ya sea por la presencia de taquicardia o bradicardia. La determinación del pulso yugular en pequeñas especies es poco realizada, pero este presenta tres tipos de alteraciones cuando se encuentra su presencia. Esta puede ser fisiológica, la cual usualmente se da en bovinos y no es común verla en pequeñas especies. También puede tener un pulso yugular positivo. Este es visible y también el pulso de la yugular negativo tiene que estar entre el mismo rango de la frecuencia cardíaca. En este caso tendríamos que encontrarlo entre los 70 y 120 pulsaciones por minuto.